מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא פיר שורות פון אויבן. האבן מיר געהאט א מחלוקת וואס געשעהט מיט די נסך וואס איך לייג אויפן מזבח. א גאנץ יאר איך גיס וויין אויפן מזבח, סוכות גיס איך אויכעט וואסער אויפן מזבח, וואס געשעהט דערמיט? רבי אלעזר בר צדוק האט אונז געזאגט אז לול קטן היה דארטן אויפן מזבח, א קליינע entrance א קליינע עפענונג איז געווען דארטן ביי די מזבח, און איינמאל אין זיבציג יאר גייען אריין די כהנים דארטן, און זיי רייניגן אויס די גאנצע וויין וואס מען האט אריינגעגאסן דארטן, איז געווארן אזוי פארגליווערט דארטן, און מען נעמט עס ארויס איינמאל אין זיבעציג יאר. חכמים זאגן ניין, ס'גייט אריין די שיתין, וואס דער אייבערשטער האט עס אוועקגעשטעלט דארטן פון בריאת העולם, ס'גייט אריין אין תהום פון די וועלט אריין, און דארטן ווערט עס פארשווינדן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, כמאן אזלא הא דתנן, איך וועל דיר ברענגען א משנה, און איך וויל וויסן ווי וועמען גייט די משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, נסכים בתחילה מועלין בהן, ירדו לשיתין, אין מועלין בהן. אז דו האסט דא נסכים, גלייך אין אנהייב מען גרייט עס צו צו גיין נוצן פאר די מזבח, דעמאלטס ביסטו עובר אויף מעילה, מען האט עס צוגרייט פאר די מזבח, מען גייט יעצט עס גיסן אויפן מזבח, זאל זיין וואסער, זאל זיין וויין, אבער דו גייסט עס יעצט נוצן, מען האט עס יעצט צוגעשטעלט פאר די מזבח, ביסטו עובר אויף מעילה. אבער די מינוט וואס מען האט שוין אריינגעגאסן, מען האט שוין געטון די נסכים, יעצט אז דו גייסט זיך נוצן דערמיט איז נישט דא קיין דין מעילה. וויל די גמרא יעצט פארשטיין ווי וועמען גייט די משנה. און אויף דעם זאגט די גמרא, לימא רב אלעזר בר צדוק היא, לכאורה דאס גייט נאר לפי רב אלעזר בר צדוק, וואס ער האט געהאלטן אז איינמאל אין זיבציג יאר איז מען אריינגעקראכן דארטן אין די מזבח, מען האט עס אויסגערייניגט. פארוואס ווייל דאי רבנן הא הנחתיה לתהום, לפי רבנן איז דאך נישט שייך צו גיין שפעטער גענוצן דעם וויין, וואס הייסט, די וויין האט מען אריין געגאסן, ס'גייט אריין די שיתין, ס'פליסט אריין אין די תהום אריין, ווי קען איך עס גיין נוצן? איך קען עס נישט גיין נוצן, ס'איז gone. קומט מיר די משנה זאגן, נאכדעם וואס מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, אה יעצט נישט דא קיין דין מעילה. און אוודאי נישט דא קיין דין מעילה, איך קען בכלל נישט צוקומען דערצו. אלא מאי, מוז דאך זיין, די משנה גייט לפי רבי אלעזר בר צדוק, וואס ער האט פארשטאנען אז ס'ליגט דארטן, און איינמאל אין זיבציג יאר האט מען עס אויסגערייניגט. נאר קען מחדש זיין, הגם ס'ליגט דארטן, אבער וויבאלד מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, אויף דעם איז נישט דא קיין שום תכלית דערפאר, אויב אזוי איז נישט דא קיין דין מעילה אויף דעם. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, לכאורה די משנה איז נאר רבי אלעזר בר צדוק, לפי רבנן פאסט בכלל נישט די גאנצע משנה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבנן, אין אמת'ן אריין קען עס זיין רבנן אויכעט, בדאיקלט, ער איז געווען א אויבער חכם, האט עפעס אריינגעלייגט א כלי דארטן אונטער דעם, דאס הייסט פאר ס'גייט אריין די שיתין האט ער עס אויפגעכאפט, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, מהו דתימא איך וואלט געקענט מיינען, ס'איז נאך דא, דאס הייסט, דו ביסט עובר אויף מעילה, מ'האט יעצט אריינגעגאסן, אבער למעשה ביסטו נאך אלץ עובר אויף מעילה אז דו כאפסט עס אויף, און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, וויבאלד מ'האט שוין געענדיגט די מצוה, אויף יעצט נישטא קיין שום נוצן מער נישט אויף דעם וויין, איז נארמאל וואלט עס אריינגעפלאסן, וואלט עס אריינגעגאנגען אין די שיתין, נאר דו האסט עס אויפגעכאפט, פיין קיין דין מעילה איז נישט דא, אבער אויב וואלסטו עס געמאכט פארדעם, אויב וואלסטו געגאנגען אויפכאפן דעם וויין בשעת מ'גרייט עס צו פאר די מזבח, אוודאי זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויפן איסור מעילה. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן פונקט פארקערט, לימא רבנן היא די משנה פאסט לכאורה נאר לפי רבנן, ולא רב אלעזר בר צדוק, פארוואס? דאי רב אלעזר, אכתי בקדושתיה קיימא. האט די גמרא געוואלט זאגן לכאורה גייט עס נאר ווי רבנן, וואס רבנן זאגן בעצם פאלט עס אריין די שיתין, נאר די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן אז דו ביסט געגאנגען אויפכאפן פאר ס'גייט אריין די שיתין, אויף דעם איז נישט עובר מעילה, ווייל ס'נישט דא קיין נוץ מער דערפאר. אבער לפי רב אלעזר בר צדוק, וואס ער האלט דאך מ'רייניגט עס אויס יעדע זיבציג יאר, איז לכאורה דא א מצוה דאס אויסצורייניגן, און אויב אזוי איז דאך ווייטער דא עפעס א נוץ פאר דעם וויין, פארוואס זאל איך דארפס גיין פארברענען אויפן מזבח נאך זיבציג יאר, און אויב אזוי ווען דו קומסט עס יעצט ארויסנעמען, וואלסטו געזאגט אוודאי לפי אים איז יא דא א דין מעילה, און פארקערט די משנה גייט נאר לפי רבנן נישט לפי רב אלעזר בר צדוק. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אפילו תימא רב אלעזר, אין לך דבר שנעשה מצוותו מועלין בו, און אויף דעם וויל די גמרא זאגן ניין, די משנה גייט אויך לפי רב אלעזר בר צדוק, פארוואס ווייל די מינוט וואס מ'האט געמאכט די מצוה, די מצוה פון ניסוך איז פשוט צו גיסן אויפן מזבח, שפעטער ווי ס'פאלט אריין איך רייניג עס אויס, דאס איז נאר א טעכנישע זאך, דאס איז נישט קיין מצוה, די מצוה איז געמאכט געווארן די מינוט וואס איך בין מנסך אויפן מזבח, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אפילו לפי רב אלעזר בר צדוק וואס ער האט געהאלטן איך רייניג עס אויס, אבער קיין דין מעילה איז נישטא. און פאר דעם קומט אויס סיי לפי רבנן, סיי לפי רב אלעזר בר צדוק פאסט צו זאגן, אויב נעם איך דעם וויין, אויב נעם איך דעם וואסער בשעת איך גרייט עס צו פאר די מזבח, אוודאי ביסטו עובר אויף מעילה. אויב האסטו עס גענומען שפעטער, מען האט שוין מען האט שוין מנסך געווען, עס האט שוין אנגעהויבן אריינצוגיין, דעמאלס זאלסטו וויסן, דו כאפסט עס אויף פון אונטן, אדער דו נעמסט עס ארויס שפעטער, זאלסטו וויסן נישט דא קיין דין מעילה אויף דעם. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש אזוי, בזמן שמנסכין יין על גבי מזבח, פוקקין את השיתין. ווי מען האט עס געמאכט איז, מיר ווייסן דאך עס איז געווען צוויי כלים, מען האט אריינגעגאסן, לאמיר נעמען די בילד פון סוכות, מען האט דא די וויין, מען האט דא די וואסער, מען גיסט אריין די כלי, מען האט שוין דערמאנט, ווי רש"י געלערנט, אז עס איז געווען אזעלכע צוויי straws וואס קומען ארויס פון יעדע כלי, די וויין איז געווען אביסל ברייטער, די וואסער איז געווען אביסל שמעלער, כדי עס זאל זיך ענדיגן די זעלבע מינוט. איז יעצט, וואס די גמרא זאגט איז, אז נישט אז עס איז גלייך אריינגעגאנגען אין די שיתין, דאס הייסט אין די לאך פון די מזבח איז אריינגעגאנגען אין די שיתין אינעווייניג, ניין, וואס מען האט געטון איז, מען האט צוגעשטאפט די שיתין, די לעכל פון די מזבח וואס דארטן גייט עס אריין צו די שיתין, דאס האט מען צוגעשטאפט, יעצט וואס איז געשען איז, די גאנצע מזבח איז דא געווארן פארפלייצט, און דאס איז געווען א גאנץ יאר, נישט דווקא סוכות, א גאנץ יאר ביי די קרבנות וואס מען האט געלייגט דארטן נסכים וויין, איז האט מען עס צושטאפט, האט מען פארשטאפט דארטן, און די וויין הייבט זיך אן צו פארפלייצן די גאנצע פלאץ דארטן, לקיים מה שנאמר, צו מקיים זיין וואס עס שטייט אין פסוק, בקודש הסך נסך שכר לה', ווי די תורה זאגט אונז, בקודש הסך נסך שכר לה'. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר דא עפעס א פסוק, איך קום דא עפעס אנשטאפן די גאנצע מזבח, ס'זאל אויסזען זאט, ס'זאל אויסזען געשמאק, און דו ברענגסט מיר א פסוק, בקודש הסך נסך שכר לה'. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי משמע, פון וואו זע איך דאס פון דעם פסוק? אמר רב פפא און אויף דעם ענטפערט רב פפא, שכר, לשון שתיה, לשון שביעה, לשון שכרות. די תורה וואלט אונז געדארפט זאגן נסך יין לה', איך גיי דא גיסן א נסך פון יין, ווען די תורה נוצט מיר א לשון שכר, וואס איז די לשון שכר וואס די תורה נוצט? דאך וויל די תורה זאגן, איך טויש דווקא דעם לשון, איך נוץ נישט דאס ווארט יין, איך נוץ דעם ווארט שכר, שכר ליגט אין דעם, עס דארף זיין לשון שתיה, מען גייט דא טרינקען, לשון שביעה, מען גייט דא זאט ווערן דערפון, לשון שכרות, מיט א ברייטקייט, מיט opulence, ס'זאל זיין דא איבער גענוג, און דאס טו איך דא. איך נעם, איך גיס עס אריין, און ס'הייבט זיך אן צו פארפלייצן די גאנצע מזבח, כאילו דא ווערט די מזבח ווערט זאט דא פון וויין, ס'ווערט אנגעפילט, לשון שתיה, לשון שביעה, לשון שכרות. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, שמע מינה, כי שבע איניש חמרא מגרוניה שבע. זע איך פון דא די מזבח, די מזבח ווערט זאט דא, דאס הייסט די אויבערשט, די האלז פון די מזבח, איז אינגאנצן פול, לשון שביעה, פארוואס? ווייל ביי וויין איז אנדערש ווי עסן. עסן נארמאל ווען א מענטש עסט, ער עסט און עסט און עסט, איינמאל זיין מאגן ווערט פול, פילט ער okay, יעצט בין איך פול. ווילאנג די עסן איז דא אין זיין האלז, האט ער נישט קיין שום פולקייט, ער שפירט נישט עפעס אה, יעצט בין איך זאט, יעצט בין איך, איך פיל גוט יעצט. זאגט ער, זאלסטו וויסן, פון דא זע איך ביי וויין איז אנדערשט. די מינוט וואס איך נעם עס אריין אין מיין האלז, איך נעם אזא גוטע, איך נעם אריין אין מיין האלז, א געזונטע amount, נישט עפעס א קלייניקייט א קליינע sip, נאר כ'נעם אריין ווי עס דארף צו זיין אין מיין האלז, דעמאלס דארטן ווער איך שוין פול. און אמר רבא, פאר דעם זאגט רבא, צורבא מרבנן דלא נפישי ליה חמרא, א מענטש וואס האט נישט גענוג וויין, ער איז א צורבא מרבנן א חשוב'ע איד, ער וויל אנקומען צו א מצב פון שמחה, ער וויל אנקומען צו א מצב פון דערהויבנקייט, דורך דעם וועט ער קענען בעסער לערנען תורה, דורך דעם וועט ער זיין בעסער, זיין קאפ וועט אים זיין בעסער. יעצט, ער האט נישט קיין וויין, ער האט נישט קיין וועג וואס ער קען זיך אויפהייבן דערמיט, וואס ער זאל טון איז, ליגמע גומיא, וואס ער זאל טון איז, נעמען לגימות גסות, טרינקען אויף אסאך אויף אמאל, דאס הייסט ווען איך נעם sips און sips און sips, ס'וועט מיר דויערן אסאך לענגער ביז איך וועל טאקע פילן די עפעקט דערפון, איך נעם א גרויסע שלוק, איך וועל ארייננעמען אריין טרינקען ווי עס דארף צו זיין, לגימה גסות, דאס איז די וועג וואס דאס קען אויפטון די זעלבע זאך, און פאר דעם זאגט ער, די וועג פון טרינקען וויין איז, נעם לגימות גסות, און דורך דעם וועסטו אנקומען צו דעם מצב. דערציילט די גמרא אז רבא, אכתא דברכתא אגמע גומיא. רבא, צו ווייזן פאר כוס של ברכה, צו ווייזן די חשיבות דערפון, צו ווייזן די חביבות המצוות, האט נישט גענומען קיין קליינע sip פשוט אה, לאמיר taste ן אביסל. ניין, ער האט גענומען א לגימה גסה, א ריכטיגע טרינק, צו ווייזן, איך וויל זאט ווערן פון א כוס של ברכה, איך וויל דא ארייננעמען דעם כוס של ברכה צו ווייזן די חשיבות המצוה. זאגט די גמרא ווייטער, דרש רבא, זאגט רבא, מאי דכתיב, מה יפו פעמיך בנעלים בת נדיב. דאס איז א המשך פונעם פסוק וואס מען האט שוין געברענגט אויף עמוד א'. אויף עמוד א' האט מען גערעדט חמוקי ירכיך כמו חלאים מעשה די אומן, האט מען מסביר געווען וואס דאס מיינט, קומט יעצט רבא און ער דרש'נט די אנהייב פונעם פסוק, מה יפו פעמיך בנעלים בת נדיב, און אויף דעם איז ער מסביר אזוי, מה יפו פעמותיהן של ישראל, ווי שיין זענען די טריט פון כלל ישראל, בשעה שעולים לרגל, ווען זיי קומען דא עולה רגל זיין. פסח, שבועות, סוכות, מען לאזט אפ אלעס וואס מען האט אינדערהיים, מען לאזט אפ די משפחה, די מענטשן וואס בלייבן אינדערהיים, מען לאזט אפ די ביזנעסעס, מען לאזט אפ די פארמס, וואס זיי האבן נאר געהאט דארטן, און מען קומט דא עולה רגל זיין, מען קומט דא ברענגען קרבנות פארן באשעפער, מען קומט דא אייננעמען יראת שמים, מען קומט אריין אין בית המקדש, און אויף דעם זאגט ער, מה יפו פעמיך, ווי שיין זענען ענקער טריט כלל ישראל, דיין פיס וואס דו גייסט, בת נדיב, דאס איז כנסת ישראל. און אויף דעם זאגט די גמרא בת נדיב, די כנסת ישראל ווערט אנגערופן בת נדיב, פארוואס? ווייל ס'איז בתו של אברהם אבינו שנקרא נדיב, זיי זענען די טאכטער פון כלל ישראל, פון אברהם אבינו, וואס ווער ווערט אנגערופן נדיב. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, נדיבי עמים נאספו עם אלקי אברהם, דארט רעדט מען פון די גרים וואס אברהם אבינו האט געמאכט, שטייט אין פסוק דארט נדיבי עמים נאספו, די מענטשן די נדיבי עם, די מענטשן די גרים וואס זיי האבן פארשטאנען אביסל אז ס'איז דא מער פון וועלט ווי נאר וואס מ'זעט, יש מנהיג לבירה, איינער פירט אלעס, יעדע שריט און טריט, אלעס האט עפעס פון א באשעפער, און זיי זענען געווארן גרים זענען געקומען צו עם אלקי אברהם. אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, אלקי אברהם ולא אלקי יצחק ואלקי יעקב, פארוואס ווערט עס אין פסוק אנגערופן זענען געקומען צום גאט פון אברהם, וואס מיט גאט פון יצחק, גאט פון יעקב? נאר וואס אלא אלקי אברהם שהיה תחילה לגרים, וואס אברהם אבינו איז געווען דער ערשטער וואס האט דערקענט אז די וועלט איז נישט דא עפעס אלעס פארט פון זיך אליינס, ס'איז דא איינער וואס פירט אלעס, ס'איז דא א באשעפער אויפן וועלט, ס'איז דא איינער וואס האט באשאפן א וועלט פאר א תכלית, וואס איז די תכלית פון די וועלט, פארוואס זעמער דא, וואס איז די רצון הבורא, און אברהם אבינו איז געווען דער ערשטער וואס האט דאס מכיר געווען, און פאר דעם רופט מען עס אן על שם אברהם אבינו, וואס זיי האבן דא אויך געכאפט אז די וועלט איז נישט סתם אזוי, נאר מען דארף עפעס טון אויפן וועלט, זענען זיי געווארן גרים, פאר דעם ווערט עס אנגערופן די גאט פון אברהם אבינו. זאגט די גמרא ווייטער, תנא דבי רב ענן, זאגט רב ענן אזוי, און ער גייט דא מסביר זיין די סוף פונעם פסוק, מען האט שוין געזען דא די סוף פונעם פסוק שטייט חמוקי ירכיך כמו חלאים מעשה ידי אומן, איז אונז האבן געדרשנט אויף איין וועג דעם פסוק, גייט עס יעצט דרש'נען אביסל אנדערש, זאגט ער אזוי, מאי דכתיב חמוקי ירכיך, אונז האבן געזאגט חמוקי ירכיך מיינט באהאלטן איז דיין שויס, דיין thigh איז באהאלטן, און מ'האט עס צוגעגליכן אזוי ווי דאס איז באהאלטן איז אנדערע זאכן איז אויך באהאלטן, און אויף ער גייט יעצט דרש'נען אויף תורה, און ער זאגט די תורה איז באהאלטן כמו חלאים, אזוי ווי צירונג, אזוי ווי טייערע שטיינער, דאס הייסט די לוחות זענען געמאכט געווארן פון טייערע שטיינער, און דאס איז געווען מעשה ידי אומן, דאס איז געווען די מעשה פון א גרויסע אומן, די גרויסע באשעפער וואס ער האט זיי געמאכט. און אויף דעם זאגט ער, למה נמשלו דברי תורה כירך, פארוואס איז די תורה צוגעגליכן געווארן צו די ירך, צו די thigh, צו די שויס, וואס דאס איז באהאלטן? נאר לומר לך דיר צו אויסלערנען, מה ירך בסתר אף דברי תורה בסתר, אזוי ווי די ירך איז בסתר, איז דברי תורה איז אויכעט בסתר. והיינו דאמר רב אלעזר, מאי דכתיב הגיד לך אדם מה טוב ומה ה' דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם ה' אלקיך. דאס הייסט ער וויל יעצט ארויסברענגען אז ס'איז דא א ענין אז חמוקי ירכיך, די תורה זאל זיין באהאלטן, מאך נישט אלעס אין פאבליק, מאך עס נישט מיט א גרויסע טראלאלא, ניין, האלט עס רואיג. און ער ברענגט דא דעם פסוק. ווי אזוי ער זאגט דא אזוי די זעלבע זאך אז רב אלעזר זאגט, מאי דכתיב הגיד לך אדם מה טוב ומה ה' דורש ממך כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם ה' אלקיך און ער איז עס מסביר ווי זעה איך עס פון דא, זאגט ער אזוי, עשות משפט זה הדין, די דין צווישן א מענטש, צווישן איין חבר מיטן צווייטן, ואהבת חסד, דאס איז גמילות חסדים, זו גמילות חסדים, והצנע לכת עם אלקיך, וואס איז די הצנע לכת? כאילו גיין מיט א רואיגקייט, מיט א באהאלטנקייט, זו הוצאת המת, והכנסת כלה לחופה. הוצאת המת, וואס בעצם איז א פאבליק זאך, יעדער זעט וואס מען טוט דא. אדער הכנסת כלה לחופה. יא, ס'איז א זאך וואס יעדער זעט, אבער הצנע לכת, מאך עס אויף א רואיגן אופן. אויף דעם זאגט די גמרא והלא דברים קל וחומר, ומה דברים שדרכן לעשותם בפרהסיא, מה דאך די אלע זאכן, הוצאת המת, די כלה גייט אריין אין חופה, דאס איז אלעס פאבליק זאכן, און נאך אלץ זאגט מען די תורה אויף דעם, הצנע לכת, מאך עס אויף א רואיגע באשיידן אופן, איז אויף דעם זאגט די תורה אמרה תורה הצנע לכת, דברים שדרכן לעשותם בצנעה, על אחת כמה וכמה. זאכן וואס מען מאכט אויף א שטילע וועג, אוודאי זיי דארפסטו אויכעט מאכן אויף א שטילע וועג. איז פאר דעם ווען עס קומט צו תורה, וואס דאס איז נארמאלע זאך וואס מען מאכט שטילערהייט, א מענטש זיצט זיך אריין בית מדרש, גייט אין זיין ווינקל, ער מאכט נישט קיין גרויסע טראסק פון דעם, און אויף דעם זאגט מען די תורה אוודאי, הצנע לכת, מאך עס אויף א רואיגן וועג. גיי נישט דא מיט א גרויס גאווה יעדער זאל זען ווי דו לערנסט, גיי נישט זיצן בראש העיר דארטן, יעדער גייט אדורך און זעט אה קוק יענער לערנט. אדער האסט תלמידים, מאך עס ערגעץ אויף א רואיגן פלאץ, אבער נישט יעדער דארף דא מיטהאלטן פונקטליך וואס דו טוסט דא. און דא זאגט מען טאקע דא די פסוק, חמוקי ירכיך, אז די תורה איז צוגעגליכן צו דעם שויס, צו דעם באהאלטענע פלאץ, אז דו לערנסט תורה, מאך עס מיט א רואיגקייט, מאך עס מיט א שטילקייט. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, גדול העושה צדקה יותר מכל הקרבנות, א מענטש געבט צדקה פאר א עני, א עני וואס טאקע דארף עס האבן זאלסטו וויסן דאס איז מער ווי קרבנות, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עשה צדקה ומשפט, נבחר לה' מזבח, אז דאס איז מער, אז די מענטש וואס מאכט צדקה ומשפט, דאס איז נבחר, דאס איז מער, ס'איז עדיף פארן באשעפער, לה' מזבח ווי יעדע קרבן. ואמר רבי אלעזר נאך זאגט רבי אלעזר, גדולה גמילת חסדים יותר מן הצדקה, נאך א זאך וויל איך דיר זאגן, אז גמילת חסדים איז נאך מער ווי צדקה, שנאמר, זרעו לכם לצדקה, וקצרו לפי חסד. איז די פסוק דא דערמאנט צוויי זאכן, זרעו לכם לצדקה, דאס הייסט די צדקה ווערט צוגעגליכן צו איינפלאנצן, איך מאך דא זורע, פון די אנדערע זייט וקצרו לפי חסד, די חסד ווערט אנגערופן כאילו אויף דעם וואס איך שנייד שוין אראפ, און אויף דעם איז די גמרא מסביר, אם אדם זורע, ספק אוכל, ספק אינו אוכל, א מענטש וואס פלאנצט איין, ער ווייסט נישט וואס ער פלאנצט דא איין צו ס'וועט טאקע ארויסקומען גוטע פירות. אמאל קען נישט זיין די וועטער גוט, ס'וועט קומען שטארקע ווינטן, ס'וועט קומען א פעסט, דאס הייסט ווען איך פלאנץ איין איז נאכנישט קיין ראיה אז ס'גייט ארויסקומען עפעס. מה שאין כן אדם קוצר, ודאי אוכל, ווען דו גייסט דא שניידן איז פשט דו האסט שוין ארויסבאקומען תבואה. און פון דעם וואס איך זעה דא, די תורה, די פסוק, זאגט אונז זרעו לכם לצדקה, די צדקה ווערט אנגערופן, ווערט צוגעגליכן צו די איינפלאנצן, וואס איז נישט הונדערט פראצענט גאראנטירט, מה שאין כן די חסד, ער איז צוגעגליכן צו די קציר צו דעם שניידן, זעה איך אז דאס האט אסאך א מער חשיבות. ואמר רבי אלעזר נאך זאגט רבי אלעזר, אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבה, א מענטש וואס געבט צדקה, ס'איז זייער שיין, ס'איז א מורא'דיגע חשוב'ע זאך, אבער וואס מ'רעכנט אויכעט איז, ווי ווייט ביסטו געגאנגען, וויפיל האט עס דיך געקאסט צו גיין מאכן דעם חסד, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, זרעו לכם לצדקה וקצרו לפי חסד. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, בשלושה דברים גדולה גמילת חסדים יותר מן הצדקה. מיט דריי זאכן איז גמילת חסדים מער ווי צדקה. פארוואס? איז ער מסביר אזוי, צדקה בממונו, צדקה געבט א מענטש ער נעמט זיין געלט ארויס און ער געבט עס פאר עני, מיט דעם האט ער מקיים געווען מצוות צדקה. גמילת חסדים איז בין בגופו בין בממונו. גמילת חסדים קען איך מאכן אדער בגופו אדער בממונו. דאס הייסט אמאל קען איך טון עפעס א געוויסע זאך וואס איך טו עס מיט מיין גוף, איך גיי איינעם באגלייטן, איך גיי צו איינעם, איך גיי זאגן א הספד, געוויסע זאכן וואס איך קען טון פשוט בגופו, און איך קען עס אויך מאכן בממונו, איך קען עפעס אונטערציען, איך קען עפעס צאלן פאר איינעם, איך קען עפעס טון, קען איך טון גמילת חסד אויף צוויי וועגן. נאך א זאך, צדקה לעניים, גמילת חסדים בין לעניים בין לעשירים. צדקה קען איך נאר געבן, א מענטש איז א עני קען איך אים געבן צדקה, א עושר קען איך אים נישט געבן קיין צדקה. מה שאין כן גמילת חסדים קען איך מאכן פאר יעדעם איינעם. און די דריטע זאך איז, צדקה לחיים, גמילת חסדים בין לחיים בין למתים. צדקה קען איך אוודאי נאר געבן פאר א לעבעדיגע מענטש, מה שאין כן גמילת חסדים קען איך געבן בין לחיים בין למתים. ואמר רבי אלעזר נאך זאגט רבי אלעזר, כל העושה צדקה ומשפט, א מענטש וואס מאכט צדקה און חסד, כאילו מילא כל העולם כולו חסד, איז כאילו ער האט אנגעפילט די גאנצע וועלט מיט חסד, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אוהב צדקה ומשפט, חסד השם מלאה הארץ. שמא תאמר וועסטו זאגן כל הבא לקפוץ קופץ, א מענטש זאגט איך וויל מאכן חפץ, איך וויל מאכן חסד, אה דער אייבערשטער וועט מיר שוין צושיקן, איך וויל מאכן חסד וועט עס גלייך געשען, דער אייבערשטער וועט מיר מזכה זיין. אויף דעם זאגט ער ניין תלמוד לומר, מה יקר חסדך אלקים, דאס הייסט צו מאכן חסד איז א טייערע זאך, מען דארף זוכה זיין צו דעם, נישט יעדער איינער וואס איז מחליט איך וויל גיין מאכן חסד, איז פון אויבן שיקט מען אים גלייך דעם חסד, נאר ווי רש"י זאגט, אז דו ווילסט מאכן חסד, איז דאס א זאך וואס דו דארפסט זיך אריינלייגן ראשו ורובו, לאמיר זוכן ווי קען איך מאכן חסד, לאמיר טרעפן טאקע די ריכטיגע זאך, נישט יעדעס מאל וואס איך מיין איז א חסד, איז טאקע א חסד. דאס הייסט א מענטש זאל טאקע זוכה זיין צו טון עכטיגע חסד, דארף ער זוכה זיין, דארף ער בעטן דערפאר, זוכן און טאקע טון זיין השתדלות כדי צו קענען טרעפן די חסד וואס דער אייבערשטער מיינט דאס איז טאקע ריכטיגע חסד. יכול אף ירא שמים כן, וואלט איך געמיינט ירא שמים איז אויך אזוי, ער דארף זיך מוטשען ביז ער גייט טרעפן, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר וחסד ה' מעולם ועד עולם על יראיו. אמר רב חמא בר פפא, כל אדם שיש עליו חן, אז דו זעסט א מענטש וואס האט חן, בידוע שהוא ירא שמים ווייסטו קלאר איז ער ירא שמים, שנאמר, חסד השם, די חן פונעם אייבערשטן, מעולם ועד עולם על יראיו. ואמר רבי אלעזר, מאי דכתיב פיה פתחה בחכמה ותורת חסד על לשונה, זאגט ער ותורת חסד, וואס איז די תורת חסד? וכי יש תורה של חסד ויש תורה שאינה של חסד? עפעס א תורה וואס איז יא של חסד, א תורה וואס איז נישט חסד, וואס איז די לשון דא? נאר וואס ענטפערט די גמרא, אלא תורה לשמה, זו תורה של חסד, א מענטש וואס לערנט תורה לשמה, ער זוכט נישט צו מקבל זיין שכר דערויף, ער וויל פשוט טון רצון הבורא, דאס איז א תורה של חסד, שלא לשמה, אז ער לערנט פשוט איך וויל באקומען שכר, איך ווייס תורה איז די גרעסטע זאך, ווייסט וואס לאמיר זיך אריינלייגן אין תורה ווייל אזוי איך באקום די מערסטע שכר, אויף דעם זאלסטו וויסן ניין, זו היא תורה שאינה של חסד. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן, תורה ללמדה זו היא תורה של חסד, אז איך לערן תורה, און איך לערן עס אויס, איך לערן תורה ווייל איך וויל עס אויסלערנען פאר א צווייטן, איך וויל מרביץ תורה זיין, איך וויל אויסשפרייטן די תורה אויפן וועלט, דאס איז א תורה של חסד, שלא ללמדה, זו היא תורה שאינה של חסד, א מענטש וואס לערנט עס נאר פאר זיך, אוודאי איז א מורא'דיגע חשוב'ע זאך, א גרויסע זאך, א הייליגע זאך, אבער תורה של חסד ווערט עס נישט אנגערופן.